Soifua manuia lenei foi aso lua Samoa e usi mai le faafofoga i tala i ou vaifanua lau Samoa Entertainment TV mai Apia. Ua maea faatauto ai mai le taeao analeila le Afioga Ale Vena Ale i le tofiga o le Minisita o Matagaluega o Afa Natura ma le Siosiomaga. Usi mai le faafofoga i se vaega o lea sauniga taua. O lea e ia te au le ava tele ma le faaaloalo ou te tuuina atu ai lau fautuaga e tusa ai ma le Mataupu 32 o le Faavae (P) o le Malo Tutoatasi o Samoa 1960, mo le tofia ia o se Afioga i sui usufono o le Palemene e avea ma Minisita o le Kapeneta. I le autasia ai le finagalo autasi o le Kapeneta ma tofiga ia te au nei o le Palemia o le Taitai o le Malo, ua tofia ai le Tofa i le Igoa-matua ia Ale Vena Ale e avea ma Minisita o le Kapeneta. Faapea foi ona faailoa atu lau Afioga matafaioi faa-Minisita o le a tauaveina e le Tofa ia Ale Vena Ale, ina ia tusa ai ma le Vaega 7(1)(a) o le Tulafono o le Faatulagaina o Tofi Faa-Minisita ma Matagaluega 2003. O le a ia tauaveina ai matafaioi o le Minisita o Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura, atoa ai ma eleele ma suavai faasaoina, vaomatua ma le vaaitau. O le faaaliga lea ma le faaaloalo tele i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Lau Afioga i le Minisita ua filifilia, se i tuu ane lou aao taumatau i le Tusi Paia ma saunoa mai lau tautoga. O A'u o Ale Vena Ale, ua filifilia ma talia e avea ma Minisita ma Sui Usufono o le Kapeneta, ou te tauto i le Atua e ona le malosi lava, e faapea o le a ou tuuina atu ma le atoatoa i le mea e aupito sili i lau faamasinoga i taimi uma e faapea ona manaomia ai o au faaiuga ma fautuaga i le Ao o le Malo mo le pulea lelei o mataupu a le Malo Tutoatasi o Samoa, o le a ou faaalia i se ala tautino po o le faaalatua o ia mataupu e pei ona o le a felafolafoai ai le Kapeneta ma Komiti e faapea le Fono Faatonu, ma sa tuuina mai ia te au le tausiga faailoilo. Peitai i mea uma o le a avea ai a'u ma se Minisita moni ma le faamaoni. Ia fesoasoani mai le Atua ia te a'u. Ua usu ai le aso le fonotaga mulimuli a le Palemene o lenei tausaga galue 2025 i le Maota Taalo i Tuanaimato. O le faamatalaga faalauaitele mai le Ofisa o le Fono na amata polokalame mai le 5 i le vaveao analeila. O le faigalotu faafetai a le Palemene mo lenei tausaga ma faasolo atu ai loa i le afa o le 9 i le taeao o le aso e amatalia ai le fonotaga a sui faipule o le Maota. Ua faalauiloa faalauaitele mai e le Afioga i le Failautusi Aoao o le Fono Faitulafono a Samoa le Afioga Satama Leatisau Timetala. O le a faaofi atu ai i le fonotaga o le aso ia le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Aiaiga Eseese, Aveese o le Tuusaunoa o Lafoga mo Kamupani Faava o Malo 2025, or the Removal of Tax Exemption for International Companies Amendment Bill 2025. E ese mai le feiloaiga mulimuli o le tausaga a le Palemene, ae ua tapena foi isi itumalo mo faaaloalo masani ai e amanaia ai tofiga a Taitai o le Malo o i ai nei, e pei o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma le tofiga Taitai o le Malo o le Afioga i le Palemia. O nā faamoemoe e faataunuu uma i le Maota o faafoe mai ai fonotaga a le Palemene i le Multi-Purpose Hall i Tuanaimato, ina o lo o faagasolo pea galuega faamaea o le Maota fou o le Ofisa o le Fono, ae o le siosiomaga o le Maota Fono o i ai nei i Mulinuu. Ae o le afa o le 9 e feiloai ai le Palemene mo ana mataupu faatulagaina mo le aso i le Multipurpose Hall i Tuanaimato. I nisi o tala, o le 3 tausaga talu ai na amata talanoa ai le Failautusi o Malo Aufaatasi o Antonio Guterres ia Mati 23 2022, i le tatau ai ona puipuia tagata uma o le lalolagi mai faalavelave tutupu faafuasei ma ia faamaite ai le early warning po o uluai lapataiga ma ia oo atu i le tausaga e 2027 ua i ai ni systems po o ni masini ma tomai faapitoa e vave ai ona iloa e tagata uma se faalavelave o le a tupu a o le i aafia. E pei o le tapena i ai o le Ofisa Vaai Tau, Ofisa o Fesootaiga, o le faatinoga o galuega a o le i oo mai se faalavelave, le vave o le gaoioi e pei ona molimauina i le tele o soifua aafia i taimi o afā. Ma uunaia ai e le Failautusi o Malo Aufaatasi ia oo atu i le tausaga e 2027, ua faaaupegaina uma atunuu ma tagata e tali atu i faalavelave tutupu faafuasei, aemaise o le Malo ma lona tiute tauave, aemaise foi o le mataituina o uiga o le tau ma ona gasologa o aso uma. Ia uma ane le 5 tausaga ia Mati 2025 ua taatia ni systems e puipuia ai tagata o le lalolagi. Peitai, o le aso Lulu aso 11 o Tesema 2025 o le vaiaso lea na tea nei, na faalauiloa mai ai e le Matagaluega o Oa Faanatura ma le Siosiomaga a Samoa, le tapenaga a lo tatou foi atunuu i ana ia auala e faailo ma logo ai le atunuu atoa i ni faalavelave e tutupu faafuasei e ala i le galuega fai faatasi a Ofisa o le Malo ma ana paaga e pei o le Disaster Advisory Committee, o vaega o Matagaluega ma Ofisa Tumaoti Non-Governmental Organisations. Ua i ai le faataua ma faamausali ai fuafuaga manino e faamalosia ai uluai lapataiga mo tatou tagata ina ia puipuia mai se faalavelave e pei o se afā a o le i tupu. O lo o sosolo lava le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fuatai Schmidt i ana folafolaga e pei o le tapena ai o lana feiloaiga ma Sui Pulenuu ae o tinā, lea na faia i le aso ananafi. Ae usi mai le faafofoga i se vaega o lena feiloaiga. Aisea? Se i fofola le tatou fala, se i sii le matalalaga, se i faaleo manatu ma lagona, se i aumai le tofa a lo outou paia ma lo outou mamalu e matimati ai le tatou savaliga mo le isi 5 tausaga o le tatou Nofoaiga. O le mau faavae, e le mafai e le Faigamalo ona toe fai na o ia se Malo. E manaomia le lalago faatasi o le pule mamalu a alii ma faipule. O lo outou paia lea ma lo outou mamalu lea. Aisea? O outou uma taitoatasi uma ua aofaga potopoto i le aso, o le filifiliga lea, o le tofa lea, o le faautautaga lea a itumalo uma e 51 o Samoa, lea e mafua ai ona fau le fono lenei, o le fono o le sui a nuu ma sui tina e agalima i ai le va faafeagai ai o le Matagaluega Tina ma Tamaitai ma le tatou Malo. Ae muamua ona momoli le agaga faafetai, futia ua sola ma aso ua alu, aua e le fou tofiga nei. Lea ua outou pale mai Salafa, a o le galuega na fauao faupo e nisi foi o tupu ma ee o le tamalii, ua uma le latou taimi, ua faailagi le folauga, o le galuega faaauau lenei sa tatou faia mai lenei fia o tausaga. Peitai o le 5 tausaga lea o le a loloma nei fuafuaga a le tatou Malo, e tatau ona tatou faitonu faatasi. E tatau ona tatou militino faatasi ma outou malamalama faatasi i le alafua fou lea ua tapena e le tatou Malo nei ma le lumanai. Le paia e o le tatou mafutaga i lenei aso, e pei ona ou fai atu, ua maea le palota, ua mavae atuvasa na e afio ai lava oe i lau aiatatau e vaai le Vaega Faaupufai e te lalago i ai. Ua maea. Na tatou o uma ai tatou te tofotofo i le afi, ma tatou papatiso po o fea e oo i ai le faiga filifiliga a Samoa. O le a le mea lea ua i ai? Ua filifili o matou tagata e tauave le atunuu. O le auga la ma le faamoemoe i le taeao lenei, ua mavae atuvasa o finauga faale-palota, ua mavae atuvasa o finauga faavaega faaupufai, o lea ua tatou omai uma i le afuafu e tasi. O ai ua tasi i ai Samoa mo le filifiliga o le Taitai o le atunuu? O le tatou matafaioi tauave faatasi lea e tauave ai le atunuu nei ma le lumanai. Faiga faavae mautu na, faiga faavae malo lelei na, o le tofa ma le utautaga faatamalii lena, ma o le tofa foi lena e toa ai filemu ma fealofani Samoa. O lea tou te silasila i le taimi lenei, mai ia Ianuari e tau mai i le taimi lenei, o le a le mea lea tou te silasila i ai? E le o toa finagalo o le atunuu. Ua amata ona vavamamao le va o le va faafeagai ai sa tatou masani ai, ma tatou nonofo ai, ma tapui ai, ma tausi ai le va nonofo ma le va tapuia o aiga, nuu, afioaga, e oo lava i le tatou faigamalo. O le tautaulemau la a au nei o le Taitai o le Malo, le paia e ma le maualuga, sui o nuu ma sui tamaitai, o le taeao lenei, o le taeao o le tuufaatasi o tatou loto ma agaga, ina ia lalago le faigamalo o lea ua filifili e Samoa e tauave le isi 5 tausaga. Le Afioga i le Palemia i le feiloaiga ma sui o nuu ae o sui o tinā mai.